الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa axinin cokoɲini, o wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. Alla ga na sabati do lagar siriɲin ke do xakuncu ka humantonda. Ahibbati fillah, o jekkini do kamen padi se sahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise segundi. عن أبي هريرة, na hadise laga bakka Abi Hurayrata maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Abi Hurayrata maxa. أن رسول الله, nanti Alla xifari, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na xifaren tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xifaren kisi. قال, xifaren ti عليه الصلاة والسلام, التثاؤب, ŋamuye, soninko yogoni nati wawuye. التثاؤب, ŋamuye, من الشيطان, a na gilli shaytani ayi. فإذا تثاءب أحدكم, axa du banun be ga na ŋamu, فليرده, a na ŋamuye ke sagandi, ما استطاع, a katu danŋe. متفق عليه. Bukhari ni Muslim ya maxa gemu hadise ke yi. Xifare alayhi salatu wassalam a ti o da ŋa ŋamuye a na gilli shaytani ayi. O du banun be ga na ŋamu, a na ŋamuye ke sagandi a katu danŋe la ɲara. Ikhwani, o na tu nanti ŋamuye fani fo kebe Alla ga xonno subhanahu wa ta'ala. Xoy a gari hadise ŋa ga Bukhari, faren ga ti alayhi salatu wassalam, a ti, إن الله, a ti haqiqa Allahu subhanahu wa ta'ala, يحب العطاس, a wa mani, a wa tirgisoye munda, ويكره التثاؤب, a wa ŋamuyen xonno. Ken palle faren ti, فإذا عطس أحدكم. عطس. Amma a ga na ɲa عطش, a shin ke tombon cikki ga na ra, ken ga ɲa na mana a ga ni daqqu. Amma a ga na ɲa عطس, a na ɲi tombo sikki gante, ken ni mana a ga ni tirgisoye. فإذا عطس أحدكم. Faren ti xa du banu be ga na tirgiso, وحمد الله, a da Alla tiga ta'ala, Alla kebe kallanŋunten ga ni, كان حقا, faren ti a wa ɲaana haqqe ya, على كل مسلم, silami su kamma, سمعه, a ga da a tigande ke mugu, أن يقول له, a nan ti a kaman da, يرحمك الله, Alla ga nan pinna. Ikhwani, o na tu nanti tirgisoye fani fo kebe Allahu subhanahu wa ta'ala a ga mani a ga munda. Warni tirgisoye a wa hata dun bakke ɲa koyini. Axa o wa tu nanti, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. رواه مسلم. O na tu nanti mumini sembente, walla o na ti mumini kendente, A ni a ga n paso, a ni a ga n xanunta katta Alla subhanahu wa ta'ala, dinan ta mani, dinan ta mumini lampunte. Amma xeeri ŋi i hilli su yi. Walakin ikhwani, mumini kebe, bi mana sobonten ga ni, hammiran xoren ga ni, seri dirixotonten ga ni, a na xanin citinten ga ni, Allah subhanahu wa ta'ala a wa mani a wa ke mumini munda. Worni muminin nan xawanta an na ɲa sobonten ɲa yi. An nan xawanta an na ɲa hammiran xoren ɲa yi. An nan maxa ɲa tirinkanden bane yi, an ta gollini. An nan maxa ɲa sefen bane yi, an ta gollini. Bal terinke digamu an na ɲille mani, an na ɲille gollini. Ikhwani, amma at-tatha'ub, a ga ni ŋamuye, farenti, fa innama huwa min ash-shaytan, a ti a ken na gilli shaytani a yi. Fa idha tatha'aba ahadukum, farenti alayhi salatu wassalam, a hadu banu be ga na ŋamu, falyaruddahu, a na sagandi, mastata'a, katu danŋe. A ti, fa inna ahadakum, farenti worni hadu banu be, idha tatha'aba, a ga na ŋamu, dahika minhu ash-shaytan, shaytani wa mani a wa soyina kamanŋa. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ɲa n da mani an da ke hadise hilla. Janka ke kunda wa koyini woyi nanti sere, an nan xawanta, an na mani, an nan du korosi moxo siri. A ga na ɲi tirgisoye ɲa ga ni, an ga na tirgiso, an nan ti mani, alhamdulillah. Sere su xa ga na mugu, fon palle an ga ti alhamdulillah. A kaman na laxaran kutu, a na tanna ŋa mani a ga ni yarhamukallah. Amma sere be ga na tirgiso, an ga ma ti alhamdulillah, o nta mani, o nta laxaran kutunu, walakin hora wa i tino da. Yalo wa sere be ga na tirgiso, a ma ti alhamdulillah, o nan xawanta tina kaman na ŋa nondo no ŋa na ti kati fulane ti alhamdulillah. Tuwanon ti ti la, i ti ken to kamma. Walakin ken palle, o nan xawanta o na tuyinday na xaranŋundi nanti silamin ga na tirgiso, an nan xawanta an nan ti mani a ga ni alhamdulillah. Amma ŋamuye ɲa ga ni a ga ni wawuye, seren ga na ŋamu an ga mani dabarni, an ga dirixotona moxo siri, an nan kitte ke wutu, an nan laxe ke mani, an nan laxe ke tigi. Xoy xey faren ga la kono danga xadi alayhi salatu wassalam. Xoy a ga Sahihu Muslim, farenti, idha tatha'aba ahadukum. Farenti hadu banu be ga na ŋamu, falyumsik biyadihi. A kaman nan tigitindi ti kitten ŋa, ala fih, i mani i raqqen kamma. Fa inna ash-shaytana, a ti worni shaytan, yadkhulu, a wa mani a wa rono. Shaytane roye ke, ikhwani, tuwano da digamu hilli kayi. I ti faren ga ti alayhi salatu wassalam, seren ga na ŋamu, an ga na laxe ke ŋuɲi, an ga man kitte layi. Nanti shaytane wa rono, bi ma'ana nanti shaytane a wa rono haqiqatan. Nanti shaytane rono yimmi yimme a yi. Janka ke da koyo i nanti seren ga na ŋamu, an nan xawanta, an nan dirixota moxo siri, an nan mani, an nan laxen tigi. Worna an ga na laxen toxo ŋuɲini shaytane na ro, wa saniyan, hankero gilli xobe hotana na ro, walla hoɲate wona kampe a na ro mani, a na ro an laxen di. Idan ho xa na ɲi xuntendi moxo siri, an ga na ɲi jamanne na laxe ŋuɲi kundo katta soro, na toxo an ma mani, an man kitte layi. Shaytane na soyanŋa, wa saniyan, shaytane na yille mani, a na yille ronandi. Tuwano ti ti manan pillani ŋa ni kebe faren ga ti, fa inna ash-shaytana yadkhul, i ti bi ma'ana shaytan, a wa mani, a wa maxa hakkandi. Bi ma'ana a wa maxa hakkandi a nan kita, ken ŋa xati a wo xo a nan marsa katta mani a ga ni katta killi buru. Almuhim, a ga katu ɲaana fofo ndambinneyi. O na ti xey faren ga ti shaytane wa rono, a ra wa i mananu ku hilli su wuttu. Idan shaytane a na ro haqiqatan, Sheytani na yille maxa hakkandi, a na marsa katta minna katta killu buru. Ikhwani, worni wawuye, hani ho ke be a na lampuye ɲa koyini. Ghaliban an ga ba seren kitta, a ga ni tigo ŋa na ŋa waxati mbeyi. Walla ken ga nta yi dulle ŋa na ɲa ŋa waxati mbeyi. Walla tampiye ŋa na ɲa ŋa waxati mbeyi. Walla an ga na sere wara a ga wawu, an xa na wawu. Walla an ga na simme do wawuyen batte ŋa, an ken xa na wawu. Ma kumme di xawrayi. Idan almuhim, a ga na seren kita faren do xaranŋundi alayhi salatu wassalam nanti mani, nanti an nan kitte ke wutu, an na laqqe ke mana, an na laqqe ke tigi, ku do sheytani na wase soyinanŋa, ku do sheytani na wase ronandi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.